Kasih tahu lagi. Nih. Zat, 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 zat. Gitu. Mampus lu. Kapan lagi gua nabok meja. Jadi pelan aja ya. Zat, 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 zat. Ayo pelan. Belakang. Zat, zat, zat. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutung Gentar. Take control. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau kemari bisa dong, Bang. Waduh, Bang, mohon maaf nih Bang. Kalau kedatangan saya Bang Fendi sama orang tua serta rombongannya agak ngenakin di hati saudara-saudari cangkirnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tadi ini orang iso. Bang, burung dari di atas papan. Biarnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih rombongannya Bang Fendi baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Pohon kedodong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu lu yang bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Dari dulu ini pakai tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi Bang. Kudu, Bang. Bang antang-antang anak keramat pon libe di Kalimati. Saya datang sama Bang Prendi sama rombongan dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Jadi abang datang kemari sama siapa? Sama Bang Frendi, Bang, sama abang siapa sih Bang nama panggilannya? Ani sama banget kayak manggil era. Prendi. Bang Frendi, Sama Bang Prendi mau diterima dengan senang hati. lah sekiranya kurang Dulu, bikin Bang, gitu. makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semua tamunya. Kalau Bang Prendi udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksudnya Bang Frendi sama orang tua sama rombongan datang kemari. Lah, mau ngapain mencuci piring di mana lu? Waduh, Bang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran Neng Ayu yang cantik di dalam, nggak bakalan di Bang Frendi yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran Neng Ayu, Lantaran Neng Ayu. Neng Ayu di sini ada tiga. Ayo duduk, Neng. lantaran Neng Ayu. Gua takis. Gua takis. Pegangin. Sakit ya. Well, gua kenapa datang pagi-pagi kena kopi belum dikasih filter belum, lu main kabar-kabarin aja. Oh, perempuan warteg namanya Neng Ayu. Cuci piring Neng Ayu. Neng Ayu punya bapaknya, bapaknya namanya siapa? Waduh, Bang Prendi. Taruh bentar, mau terangin recek. Bang Prendi, kita nggak salah masuk apa nih? Bener yang Ayu yang nih. Nama bapaknya siapa Bang Prendi? Bapak. Nama siapa? Lah, berani apa, Bang Abe? Bang, agak senang hati kita Bang, semoga pisan. Ntar malam lu mau nyemplak, buset mereka. Siapa? Bapak Budi Putiana. Oh, namanya Bapak Haji Puji apa bener di mari tempatnya? Benar, Bang Haji. Kagak salah Bang Prendi punya lemari, tapi saya rusak kuncinya, Bang. Kagak salah Bang Prendi datang kemari, ya, tapi saya Lepo Ayu udah ada punya. Balik lu. Waduh, gimana Bang? Bang Prendi udah balik terusin. Terusin. Lanjutin. Lanjut. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Belum berantem lu, tambahin aja. Apa tadi lu bilang? Bang, ibarat baju udah kepala. Bang Freddy bakal mundur. Minggir lu. Ustaz lu keras. Oh, gua keras dibayar, bego. Mau ngomong PH kalau saya. Bang, tar dulu Bang, masuk kampung sini nggak separuh masuk Bang. Ikan bertutup mati tusuk dalam kali kudu bonge. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kau pengen dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya. Ah, syaratnya. Dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Artinya, Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. ada kodok di atas sepatu dia ngeluar tanggal 1. Kalau Bang Freddy mau dipungut satu, mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, Bang Freddy kudu bongkar palang pintu. Bisa kagak? Kudu bisa main silat. Main silat sebagai simbol kesatrianya anak Betawi. Lah kudu itu Bang. Apa yang lu bilang? Eh, Bang, anak monyet. Pantun bego. Pantun, Belum rapi pisan gue. Bang, anak monyet nyari kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Terus? Jangan kata bongkar palang pintu, mesin giling gue gusek jadi tahu. Ayo. Bang udah lupin dari Tangerang ke Bibir Mati nyari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadepin jago si Idul satu persatu. Waduh, Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta, biar Bang Igor yang gigitin. Hebat juga. Oleh emang apa gitu ya, bakal sampai mana bakal Bang Igor hadepin? Mana coba lihat? Lah, ya. Nih, kasih gua. Ngapain aja itu nih? Oh, ini makanan. Ntar dulu. Lantas kenapa ini dipikirin kan? Sarapan. Tenang. Apa? Udah sanjung berarti ngerek-ngerekan aja lu. Bel, sakit Bel. Lu kalau main jangan bercanda mulu. Main pakai wig lu buka dulu. Buka dulu. Oh, asli. Buka pakai wig lu. Ayo, mau kayak cemong main di empang, jangan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang gampang, cepet lu buktiin. Yang mau nikah Bang Freddy. Ya kalau Bang Freddy lawan tersalah. Alhamdulillah syukurillah, keluar lagi tambahin lagi lah. Makasih ya. Gonjokin, apaan lu? Lu tahu dalamnya rawe, lu tahu kali semana. Kalau nggak pengen tahu lu mau jawab nih, gua buat permainan musik. Jawab aku pengen. Tuh, gua tadi enak mau pengen juragan gua. Ini mah gua kata kamu monyet. Apaan? Ah, kangen Ben. Apaan maksudnya? Jangan pernah kayak gitu. Jangan jurus. Balikin. Dari mana? Dari mana tuh? Dari sono. Yang bergerak lo. Buset. Kagak mau kalah banget urusan duit lo. Tenang, juragan lagi provokator. Oh, nyawer. Lagi provokator. Nyawer. Ayo, Gua lanjut. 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 Bentar dulu. Gimana kantong lu? Oh, maaf juragan. Lama mau sebentar saya dibayar gocap. Potong lu, bohong lu. Ya, cuma segitu doang, Bang. Lah iya. Ya, kan begitu juga gua punya. Nih, asal abang tayu. Tahu. Apaan tayu tadi gua ngomong? Tahu. Bang, sayur kelor enak dimakan. Apalagi tambah ikan peda. Pelor kagak mempan kecuali kalau digoda janda. Dari juragan gua ini mah. Kan lo tadi belum bergerak. Gor, yang bener, Gor. Oh jadi abang palang dadanya? Pintu gua. Mau abang palang dadanya? Aku bingung ada kertas nih. Aduh, mulu. Ini kertas perasaan Pegang, gua Bang. nih. Gua bingung nih. Taruh dulu, taruh, aman nih. Nah, itu Nino. Eh, kodok, lu nyemotin gitu lu. Buset. Sama lagi, Bang. Ah, emang enak lu. Oh jadi abang palang dadanya? Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Nah. Wah, ini kan bagian gua, Bor. Kalau abang mau tahu yang nama Jawa nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musik. Musik. Udah ganti. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan tuh? masuk. Ntar dulu, ada gua. Tlang tlang tang tring ting ting tung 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 tung. Kepala lu kayak kentang, badan lu kayak cacing, muka lu kayak belatung. Lanjut. Ayo. Abang asal tahu bang, dulu rawe tempatnya angker, sekarang jadi tempat memancingan. Maksud lo? Bang, kalau bawa jawara yang seger jangan kayak orang cacingan. Udah kayak belatung, cacingan. Kayak lihat dongeng. Wah, bingung. Tadi lu bilang apa? Kayak cacingan. Ya. Bang, abang benar dulunya angker, sekarang tempat pemancing. Oh begitu. Pemancingannya ada di kali pasir. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek semangat 3 sampai nggak nyaksir sama gue. Ayo. Apaan lu bilang tadi? Cewek sini banyak yang naksir. Naksir. Gua ngomong sama dia, Bu. Nggak mau. Goblok lu. Lu kayaknya ngocing, buset. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam, jangan abang mati. Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Oh, jadi lu pengen berkelahi juga nih? Iya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun kan? Oh begitu. Ini hari apa mau saudara kita bang, kita buktiin sampai bakalan mati. Awas, bego gimana nih bego tuh? Taruh koran, taruh koran. Gimana? Merah sama. Mundur dikit. Nah, kasih tahu lagi. Zat, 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 zat. Kampus lu. Kapan lagi gua nabok manajer? Dia pelan aja ya. Zat, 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 zat. Ayo, pelan. Zat, zat, zat. Kasih manajer gue. Gua digampar, Teo. Kasih gak. Kulit. 2000. Kalau Mabok lagi lu. Bayang. Banyak zat. Bang, perasaan lu Jawa nih, banget, berisik banget. Wah, bener loh. Hai. Apaan lu? Langsung mikirin gua, jatuhin aja dulu dia. Ini golok dari keramas kali sebatang emas. Ya, Ya lu biar lu panas golok lu keramas. bukan main balapan. Sakti, aku balik, balik, balik. Wow. Kayak cepet komplak gue. Gimana bang? Aduh, masih ada gua. Masih ada ya lu? Masih ada gua. Iya. Ngapain Bang Freddy datang mari? Bang Freddy datang kemari pengen duduk di persalinan. Oh, persalinan, pelaminan maksud gue. Pelaminannya gua rebuin. Wah, gua duduk di karpet. Karpetnya gua bongkar. Wah, gua duduk di ubin. Ubin ini gua kedik. Ibu ubin apa? Gua kedik. Lu jago sampai kuli. Lah gua, apaan gak jadi? Apaan be jadi? Iya. Tar bunyi petang bawa pelor 12 kantong. Terus? Yo, gua tembak dekat gua potong. Nyari bang yang geletak. Ya, roh, robokan Bang Freddy yang paling gotong. Buset, galak juga. Gua galak, Bang, gua gua lah, gua. Apa buat gua aja. Apaan? Weh, tinggal. Empok lo mirip sama dia. Brojol anak ember plastik. Anak lu, Bang. Ayo, Ayo. main halus jadi main kasar jadi. Bang, terakhir kali juragan gue bilang, Bang, prinsip hitam buat dipakai di hari lebaran. Juragan saya benci sama anak berantem. Ngikutin jalur tali persaudaraan. Dari tadian lu yang namanya brek-brekan mulu. Pagi-pagi sama adik ipar jangan begitu. Eh, bohongin gue lu. Bohong, lu fokus sendiri gue bohongin. Waduh. Bohongin. Emang bohong lu. Ayo, bukan lu kena komplek lu. Waduh. Lu agak kencang dikit. Lu jadi bayar men keplak lu. Ya elah. Jangan dikit kenapa lu? Sarapan belum? Kopi belum? Tahu aja. Ayo, buka. Kita buka. Lalu dulu. Bentar dulu, ada HP gua. Pil. Pegang. Lah ada tukang kunci lu narik ya. Ayo buka. Jangan banyak-banyak. Jadi. Awas, aku dulu. Ya. Hei. Hei. Bapak ngasihnya. Biar berantem aja, pegang. Kalau dikit buat ponakan lu beli susu kan. Ayo masuk lagi. Pulang ayo. Wah, ayo. Hei. Hei. Awas. Nah, jangan gini. Gampang Yan. Ayo. Lu siapa ngajarin? Mulus ya. Bang Preti dikit-dikit nyolotin. Jadi emang ya. Dari kurang ajar nih. Apa lu gambarin? Gambarin, Mbak. Gambarin aja. Nggak apa-apa. Mbak. Ini kentengnya, Mbak. Iya. Kurang ajar, Pak. Gas. Ini cepet. Ayo. Wes. Iya. Wes. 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 Gua buang kubur. Gua buang kubur. Mana jago-jagonya lagi? Woi, apa-apaan nih? Oh, jadi abang jagonya? Abang kalau nyari jago bang, ayo mundur bang. Oh, gitu. Tapi kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju. Wah, katanya ganteng kok. Gua yang jago itu ganteng. Bang Gulali gula Jawa di tek-tek ayam penyet. Eh, gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Eh bang, lu pengantin dari kecil, gua rawatin, Ya. udah gede pengen direbut, enak aja lu. Emang lu siapanya? Bang, ini kompleks ini siapa? Nggak ada siapa yang kenal gua bang. Bu, kenapa? Bu? Oh, oh, Kenapa lu? bang, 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 beli palu. Oh, iya begitu. Jangan lupa beli. Bang, juragan, bilang juragan lu, nggak gampang nggak mantan gua. Waduh, Bang Freddy katanya mantan nih, Bang Freddy. Mantannya limpak banget. Masalah apaan lu, Pet? Copet. Eh Bang, besok hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan ayah diganggu. Ntar muka lu gua bobosin dari kamera. Oh, kamera bang, mama gua Rojali. Oh ya. Badan gua hitam, mata gua jeli. Oh begitu. Gua musuh nggak cari, tapi kalau ada pantang gua balik. Yang baik banget. Cet, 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 cet. Mana lo? Hah? Ini. Ah. Ini. Cet, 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 cet. Mati lo. Gua kalah, cet. Nih, gua kalah, gua kalah. Ah. Mau. Hei, cet, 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 cet. Emang juga lu beli sih. Hei, cet, cet. Bang, gimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada ribut semua. Apa ini bang? Dia mau orang boleh masuk dalam. Lalu bang, masih ada syarat kedua bang. Nyawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke pondok ngaji bang. Saya kalau pengen lihat bang, cuma bisa berantem, siapa yang dapat bang bisa ngaji. Tenang aja bang, yang namanya orang dadap, yang namanya latar ame balik, sila sama ame ngaji bang, udah sepaketnya bang. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya bang, Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk nih bakal Bang Prendi jadiin. Asal abang tahu nih Bang Prendi setiap hari, setiap di mana ada masjid. Wow, seminggu dia dalam masjid. Mari ngaji bang. Kagak dikuncin robot. Mana bang? Maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuha ar-rajul min khashafatan sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ilahi wa maliki anta ta'lam kayfa hali wa bima qad halla qalbi min humumin wa istighali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, gimana bang? Semua syarat udah disusun, semua syarat juga udah dilaksanain. Apa bang Prendi yang orang boleh masuk ke dalam? Bang, saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu kalau petikin bang, bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantin yang Bang Prendi yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu saya sama Bang Prendi marahnya rombongan saya ucapin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.